Kardom Don Marley Uthot welcome back lo Lindok Research channel along Lasi ili tum pini chethanam nang donatu Karbia khai tumta YouTube channel chukuli bang do piklo Bon sita me Karbia khai tum YouTube channel ko sonsi ke claim ning ma lapen ku pipi video ka upload si Karbia khai tum kelang bang ke ongma ili tum chini ni Athema Karbia khai tum ajaha ka tum bang YouTube channel chukuli pen Isi hini video upload pensi ington eta tumsi ke ong lasi pini ilitum chethanam na athema non malom karbiang long YouTuber atum video chi reply bang chi reply comment me hainu no chipi bang chipi kecheng si ilitum chethanam nang dona tum karbia khai tum YouTuber mate YouTube channel akimi do piklu nili kamang hu kupia pasi karbia khai tum non malom fu an YouTuber ke ong non sinili chini nang litum khanang khan ko Athema karbiang long long Kaira timungpi viral pic an lapen Kaira timungpi a video yong si upload luplote views tawang po subscriber tawang po Lasi karbia khai tum mati karbi YouTuber tum non akimi ongare lo dona tum bon sitami nanglitum YouTube channel chukhuli pen Kali kalang lang a video upload are pulo de nangli tuma channel la puta chokche nangli YouTube channel chukhuli pen la viral isi video upload chokpen nangli was time da playing e la pen subscriber ta bati e la si nangli kopia channel ma nangli kangpu mate nangli channel la long kopia video si nangli daily upload jima nangli matha pa me pen le YouTube channel chukhuli no dona Lili non malon kai kita YouTuber long kek long lo Sot guru lapen Samson Hanse Latum bahani kai kita wrestling Lapen Kupia join ni lapen komada join ni Kaira timung pi Kaira timung pi aphan Sot guru bangke roast lo Athe lake roasting channel Lapen Kaira timung pi phan puchot kali Sop hanta roast lo Ang bong anyo ke tonggun kumat Samson Hanse Lasi ilitum chini lo donatum Sot guru lage Bang pan kirus dun ma Bang a video meme chat mati ingnek meme chat do prote roast Lapen Samson Hanse lage call recording lapen Vlogs Lasi Ladak ke chok cheke Samson Hanse Lasi nang litum tami Stop check on Athema karbiang long YouTube akimi tum dupik lo YouTuber tum lapen latum han misen labang so video bang lenang litum upload ra kapa Charlie lapen ili karbia khai tum angsong kitam thek dia donatum nang litum pusita me YouTube channel khuli lo upload te misen video upload non lapen nang litum wastan tame plenga prang po lapen 1000 subscriber tame plenga prang po lapen nang litum tame Poisa lapen tangka ke kamay long ko nili tami ke long ko donato lasi pinya video bang pading unang nilo lasi nang litum nili channel jong si subscribe kre dulang pote subscribe non lapen like comment da pinon jong silang misen pulote lasi do me thak me kurang tu